Halo sahabat cinta tanaman. Tentu merupakan satu kebahagiaan ya jikalau tanaman yang kita rawat dapat mempunyai pertumbuhan yang sangat subur. Mengingat dari kesuburan sendiri adalah media tanam sendiri yang menjadi pondasi utama. Terlebih jikalau media tanam yang sangat kecil di polybag maupun di pot seperti ini, kita memang harus betul-betul memperhatikan kegemburan tanah agar tingkat kesuburan akar tidak terganggu. Mengingat dari tanaman sendiri yang dibutuhkan adalah mineral dan karbon dioksida sebagai nutrisi kehidupannya. Untuk itu kita perlu memikirkan bagaimana caranya mendapatkan lahan yang gembur dengan kelembapan yang cukup. Mengingat dari itu, maka kita harus menciptakan kompos yang sangat efektif di dalam menjaga kesuburan maupun di dalam kelembapannya. Jika kita kesulitan untuk mencari sekam, maka kita dapat menggunakan jerami sebagai penggantinya. Selain mudah dicari, bahan jerami dapat berfungsi sebagai penggemburan ya, dapat efektif untuk tanah gembur. Di samping itu, jerami juga dapat mengandung organik yang sesuai dengan keperluannya untuk tanaman. Cara menggunakan jerami sebagai pengganti sekam, kita dapat memotong jerami selembut mungkin ya. Dimaksudkan kenapa harus lembut, agar kita mudah untuk mencampurkan sampai merata ke dalam olahan yang kita buat tersebut. Terus kenapa harus direndam air? Air bertujuan untuk memicu pembusukan agar jerami segera mengalami sebuah pembusukan, di mana nanti dapat mengundang bakteri baik yang diperlukan, dapat menciptakan karbon dioksida yang diperlukan sebagai nutrisi untuk tumbuhan kita. Dua hal manfaat dari jerami, yang pertama yaitu untuk menjaga kestabilan masalah kegemburan, dan berikut dapat menjadi pupuk organik secara otomatis ya setelah mengalami pembusukan. Nah, di samping itu bahan-bahan perpaduan yang kita perlukan, kita membutuhkan bakaran. Ini bakaran seperti sampah-sampah, tapi jangan sampah plastik ya. Kita dapat menggunakan ranting maupun daun-daun yang terlerai di sekitar rumah kita. Pergunakanlah abu maupun arang dari bakaran yang sudah terlerai seminim-minimnya 2 minggu. Kita kupas lebih dalam sedikit. Arang ini dapat menahan air lebih lama dibanding dengan tanah yang biasa seperti ini. Dan secara faktanya, menurut riset dari praktek yang sudah aku lakukan, memang arang jika bercampur dengan tanah itu akan lebih lama dapat menyimpan kadar air. Dan sebagaimana tadi dari fungsi dari jerami sendiri, setelah mengalami sebuah pembusukan maka dia dapat menjadi pupuk organik. Karakternya yang mampu menahan kesejukan jika sudah diaplikasikan bersama dengan tanah. Ketika sudah disirami, dia sangat betul-betul efektif untuk menjaga kestabilan ya, agar tetap tanahnya itu dalam kelembapan. Tidak kalah penting dari arang maupun abu bekas bakaran, sabut kelapa betul-betul sangat super sekali. Ini sabut kelapa ini merupakan sebuah andalan di mana dia dapat memegang peranan keseluruhan dari proses penggemburan. Ini sudah masuk juga agar menjaga tanahnya tetap gembur. Dia dapat menahan air lebih lama dibanding dengan media apapun jika tidak dihancurkan. Dia ditanam seperti ini bersama di areal akar ya. Jangan dihancurkan juga boleh, untuk kegemburan tanah juga boleh. Dan dia dapat memiliki fungsi organik juga. Makanya ini tuh menurutku langkah yang paling bagus, yang sempurna. Aku paling suka kalau menggunakan sabut kelapa. Jadi kalau kita menggunakan sekam saja ataupun kita hanya menggunakan jerami saja, aku rasa akan kurang maksimal jikalau tidak dicampurkan dengan bahan-bahan yang lain. Bahan yang lain yang sudah aku sebutkan, di luar dari itu sobat juga dapat menggunakan, mungkin kalau ada pupuk kandang, itu sangat efektif juga.
Oke ya, aku rasa sampai di sini dulu perjumpaan kita. Tapi dari kalimat yang sudah aku sampaikan adalah sangat dominan ataupun sangat pondasi sekali, dimana kita membuat subur tanaman kita itu harus menciptakan satu kegemburan lahan maupun dari tingkat kelembapan yang cukup, dan disertai dengan pembusukan dari organik itu. Nanti dia akan menciptakan karbon dioksida gitu ya. Barulah kita berpikir ke masalah proses selanjutnya. Oke, terima kasih, bye bye.